Šta je, Eška? Ne. Poće da digneš. Nije nego hoće da se spasi macol. Ashley, ćeš gore? Ajde gore, hop, ajde go, hop. Ne tamo. Chloe, lepotica majkina. Ajde. Bravo, Eška. Eška, Ashley. Gdje? Ćafo! Ćafo, Ashley. Chloe, evo ga Chloe, hop, nećeš. Oće duša mala, lepa. Donesi, Chloe, donesi. Daj. Bravo. Ona voli da da. Bravo. Evo Ashley ljubomorna. Give me Ajmo, back Chloe. my toy. Ajde. Bravo, daj. Pa bravo. Pusti sad, pusti. Moraš puno da je ljubiš da bi ti dala. Ashley. Ima i Ashley njenu igračkicu. Hop. Ajde. Chloe. Ajde, Eška. Hop. Ima taj neki, ne znam što treba da radi. Daži, Chloe. Ajde, opa, ajde. Bravo. Vidi kao konj ide. Daži. Galopira kako. Izvini, ima Jašlica njenu igračku. O, što smo nervozni. Ajde, vatala. Bravo, beba, mamina. Ajde, hvata, Eška. Da, bacim. Ajde, bacimo obijeme. 3, 4, sad. Ajde, Eška. A ne smije Chloe. Chloe, donesi. Neće, evo ti kako je zdrav. Dobro, u redu. Sad Ne. Ajde. Ashley? Ashley, gdje je Lilu? Rich? Lilu? Rich? Nemoj njih da spominješ, ajde.